Happy birthday nong. Sayang, di may kaabot sa imong birthday. Pero sige lang. Magkita lang tapon soon. Happy birthday and God bless you. Happy birthday, Uncle Nonong. Unta tagaan pa kani papagad og taas nga kinabuhi and enjoy your day. Sa akong gwapo, buutan, ug matinabangong magulang, nung malipayong pagsaulog sa adlawng imong natawan. Ginampo ko uban sa tibukong pamilya, nga tagaan ka pa sa Ginoo ug daghan pang katuigan ug maayong panglawas. Wala man ko ka-attend sa imong birthday, bawi na lang puhon. Kaluyan sa umaabot nga Pasko. Gikan sa tibokong pamilya, kami nagatamyaw sa imong pagsaulog sa ika-60 birthday ng happy birthday and God bless. Happy birthday! Happy birthday, kuya. Bye-bye. Enjoy. Comment pa dahil ko. Yeah, enjoy your day. Unta di ka mahubog ron. Salamat kayo sa imong kamaayo. Di na kayo di na kayo magpalabi sa inom. Sa vitamins na pod. Kaysa una kusog man ta mo inom karon inom ta ng vitamins para stay healthy. ang manok ayaw ihurot na gihaw kay manguli pa may. Mansakin ko ya, happy birthday, enjoy your day lang. Mers, bear pa Mers. Salamat kayo. Happy birthday, kuya. Sa man ako masulti, hoy. Ang masulti lang na ako is salamat sa tanan, sa pagdawat ninyo sa ako, sa kamaayo ninyo sa ako. Sana dili mo mag-usap. Sana po kanang makasal namin. Kuan lang, enjoy lang life. Something firme, labi na sa trabaho. Basta happy lang, happy lang, always happy. And again, happy birthday and see you soon. Bye-bye. Hi Uncle, this is Jasper, your favorite pamangkin, and I want to greet you a happy 60th birthday and wishing you all the best in life as the world has to offer. More blessings to come. Stay safe always, and I'm praying that God will always protect and bless you in every decision and endeavor that you will take, labi na nga you're officially a senior citizen. So pasensya kayo if I couldn't attend to your birthday today, kay kabla nakaisip pamilyado, busy na kay ato ang kinabuhi karon. But nevertheless, I will see you on Christmas. So just enjoy the rest of the day, and unta na nagbiling ako. Happy birthday, no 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 no. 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 Happy birthday, Col. Di ko kauli karong birthday ni mo kay unahon sa ko ninyo para natay daghan beer mapalit ba. Happy birthday, Col, and God bless. More birthdays to come.